Message du président de la République. À l'occasion du centenaire de l'armistice de 1918, 11 novembre 2008. Un siècle que l'armistice du 11 novembre 1918 est venu mettre un terme au combat fratricide de la Première Guerre mondiale. À cet affrontement interminable, nation contre nation, peuple contre peuple, avec ses tranchées pleines de boue, de sang et de larmes, ces orages de feu et d'acier qui grondaient par tous les temps et déchiraient les ciels les plus calmes. Ces champs de bataille éventrés et la mort omniprésente. Le 11 novembre 1918, un grand soupir de soulagement traverse la France. Depuis Compiègne, où l'armistice a été signé à l'aube, il se propage jusqu'au champ de bataille. Enfin, après 4 interminables années de bruit et de fureur, de nuit et de terreur, les armes se taisent sur le front occidental. Enfin, le vacarme funeste du canon laisse place à la clameur allègre qui s'élève de volées de cloches en sonnerie de clairon. L'esplanade de Grandville en place du village. Partout, on célèbre alors avec fierté la victoire de la France et de ses alliés. Nos poilus ne sont pas tous pour rien. Ils ne sont pas morts en vain. La patrie est sauvée, la paix enfin va revenir. Mais partout aussi, on constate le gâchis, on éprouve d'autant plus de deuil. Là, un fils pleure son père. Ici, un père pleure son fils. Là, comme ailleurs, une veuve pleure son mari. Et partout, on voit défiler des corsages de mutilés et de gueules cassées. Françaises, Français, dans chacune de nos villes, dans chacun de nos villages, Françaises et Français de toute génération, de tous horizons, voilà rassemblés en ce moment. Pour mémorer la victoire, mais aussi pour célébrer la paix. Nous sommes réunis dans nos communes, devant nos monuments aux morts, pour rendre hommage et dire notre reconnaissance à tous ceux qui ont défendu hier, aussi à ceux qui nous défendent aujourd'hui, jusqu'à sacrifier de leur vie. Nous nous souvenons de nos poilus, morts pour la France, de nos civils, dont beaucoup ont aussi perdu la vie, de nos soldats marqués à jamais dans leur chair et dans leur esprit, de nos villages détruits, de nos villes dévastées. Nous nous souvenons aussi de la souffrance et de l'honneur de tous ceux qui ont quitté leur terre, qui sont venus d'Afrique, du Pacifique, de l'Amérique sur le sol français, qu'ils n'ont jamais vu et qu'ils ont pourtant vaillamment défendu. Nous nous souvenons de la souffrance et de l'honneur des 10 millions de combattants de tous les pays qui ont été envoyés dans ces combats terribles. Françaises, Françaises, nous sommes aujourd'hui unis en ce jour dans la conscience de notre histoire et dans le refus de sa répétition. Car le siècle qui nous sépare du terrible sacrifice des hommes de 14-18 ont appris la grande précarité de la vie. Nous savons à quelle force le nationalisme, le totalitarisme peuvent emporter les démocraties et mettre en péril l'idée même de la civilisation. Nous savons à quelle célébrité l'ordre multilatéral peut soudain s'écouler. Nous savons que l'Europe unie, forgée autour de la réconciliation de la France et de l'Allemagne, est un bien plus fragile que jamais. Vigilance, tel est le sentiment que doit nous inspirer le souvenir de l'effroyable hécatombe de la Grande Guerre. Ainsi serons-nous dignes de la mémoire de celles et ceux qui, il y a un siècle, sont tombés. Ainsi serons-nous dignes du sacrifice de ceux qui aujourd'hui font que nous sommes renouvelables, unis en peuple libre. Vive l'Europe en paix, vive la République, vive la France.
arriver contre nous de la tyrannie. L'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes mugir chez féroces soldats? Ils viennent jusque dans vos bras, égorger vos fils et vos compagnes. Aux armes, citoyens, citoyens, formez vos bataillons, bataillons. Marchons, marchons, qu'un sang impur aboie de l'océan. Chantons pour la paix nouvelle de notre Europe unifiée. Quand l'histoire nous rappelle les massacres du passé, quand nos peuples dans la tourmente vivaient dans la haine et le sang. Oh, quelle joie nous enchante, plus de guerre pour nos enfants. Quand nos peuples dans la tourmente vivaient dans la haine et le sang. Oh, quelle joie nous enchante, plus de guerre pour nos enfants. Donc vous êtes tous conviés au verbe de l'amitié à la salle commune. Merci.